Tiprasarata kuri bigrani bagoi Machaya manu yato wngwi tongo koroni berese tabu lockdown kwlai tong bai teibo chamung nomung ni phasing khulukjak aboni bisingo je light tone master ni nui salmario Jainagara amje tongnai khorokni sikla bai dadak sidak bike bai thwithai rwjakma bai yakung bai mukhang derawi tabuk nok Thongaro Kwlai Tong naga taku Santus D koktuma saimanka light tone master ni nui salmario Takuk Santus D lama gana bose tamani ajarawa khorotam sikla joa kefek bike doi motor ma bai bike no samni maya ni engoi takuk Santus D no thwithai rwkha aboni yagulo bono jibi sakam nogo tulangmani yagulo yago rang kwrwini bagoi sakam nogo tonimandiya takuk Santus D samung tangoi chanai borokbo bosak khorokni tongo aboni bisingo che hasteo lockdown khlai rwjakma bai Machaya manuya wngwi tongkha Tabake bike bai thwithai jakma yakung bai Thongaro Kwlai Tong nangma bai hiksa no ajo chali mandiya takuk Santus D nok ongkha jiraniya arti borogo khobjak Rosiram sipai kamio boni omhajung jana nogui bufa rajinda toboma tini lukuroni thani chubachu sanka tabu lukurok norok tomung omhai chugya borok no chubano muchungui tongke borokni bank number ongkha bank ni mung ongkha Canara bank number ongkha 32481001005627 IFSC code number CNRB 0003248 MICR code number 799015099 Abono karibo norok noko thango chubano muchungui tongke kokdu number kurungui thangoi mano kokdu number ongkha 8974180590 yagulo bufa Rajinda Debong borokni nukungni jungjadon tui kok thungna rungno saka Ani cherai roban din tumani 22 tarik dino lockdown puja bo sarigo ko ayang dirani phai tongmani ayang borok swa ke phe khoroktam kale phai bui mana khakya full spirit of phajime borok no pui yaksara ba hayinga no bong spirit khasam nongkor tongo bong no bui yak mana khaiwa ka por ko yak mana khaiwa no maniya borok saisi malia ganyo saraibo phai tong bong na tong no nugui nai bo saijing slap malia saijing tongmana doklono phai suru phaimin saisi malia bo rai sara pasta saring borok no khobo jaga borok no khonge Jainagara ni khano masa ko ni so mungiya driver khaibo masa borok no mung maman borok no mung mali manno mung to maya ge borok je nin chera no hai kai bike thwithai yakung sibai ka borok no je jana ka bong ni mo parang no borok janu bote bong ni guardian kri borok guardian bong no samani ekloge no hospital ko boti tongmani samani apro borok hamya ba hamya ka tongni salai sinai toba bong no guardian tono rang saka boba hai khlaile bo kya sa thanai tong khainai mani am par torhudi kaka olo salai na ni mani am pare ban phunkai sai sahoka ko kaka borok ko kun sajjo khaime ko kyas khai nei borok ko ni sata nin chera ni mung khata man Santus D ge bong garden ba no sa sarai ge je bo an chera nin chera ni khobo no tuye salaiga salaiman sino borok to sahoro amte hine ko kyas khai ni abor kok sawa kong sata borok amne be je khoroktam rong ni bong no boja ka na bo kunai ka Jainagara tai masang ko mungia driver khai tong ben gari bora tong bone gari number o sini wede manka gari number saimiya gari to taba cycle to khungnoi no thanong klaijak ta nin busara bo jaga nin chera ta bo jaga tabo ka nogo tu fikang rang puisa kering nei ko ni jibini operation khani nei rang puisa chubai maya bai tubui ma phaikan kita nin chera ni bo ka tam chana mo sarmari nam pakale logorong no chubai kai ba ani pesas rai amana nei anga sakhayo nin chera de mane je dokuman mo boja sak de rakha bone sak dera mane ka yakung baikha tai lai khagalok dokuman kha angkai khoklai baikha angka ko mokol ni gana baik ko phati baikha da mokol bo
rod dah kotong jar hapka duitai sirina jak abo mokol hai robon jak prai 10 din pore se thangnai eko kesabo kesam pore boa bo baijak 11 din porjinto mache miya tamo sam khacha nin jarai o ko hajing rokti sawo ga buni hajar mangka hajar khayo aba hai ba sawe tong tong bal kan tong basamang tong kini birok tong ga ben chera ro busto tor kha masa 7 bosor dongkha 7 bosor ta tema sangkai taklabai 2 bosor nin busto jara mungke ani beslan mungkai Santus D Burma nin mungke ani mungkai emne ka sotor ka Rajendra D Burma punya mungkai Rajya D Burma nang parani mungle tamo Roshan Chibai para nang blok he blok jerania thana jerania post office no abadi ani ang sela hamyang tongkha tabo lockdown tongkha tabo kam ko khaimya bungti rang lagai pakai nanen sanbo maya manthokya nongkholi maya tabo lukro kisamisa suba kani basano hamre manane anga sakhayo pin basabo mangne chirai bihiro kamtang seme tabo ang lukrongno koi horo jotno kisa so bajikne in lockdown jara nin bosar pore bahake chai tong kha iko haino khai chalai ma to hatai tong hisa benar ki sebenar ko khailai solo bolo khai da gau sarkar bebe bhai ke 5 kg marum khai ke alu berma ya bahai ke boni ration card de to pira chunga dal ka kari ko bon norban tong job card to tong boni bin job card kari job card kan sini bang na takle khai na ni tong ta nasi hai nasi de masa na nasi ge ba ta to